Ang chwla kaham tei bwrwi kaham rok kok khwnaya tang re, norok ang kok khwnao ang sai mano. Abo bagwi bini channel o subscribe khe, like khe, share khe. Aswk kok. Aya khe nok mugwi case ri rinai case. Bro. भगवान, मुझे बचा लो। Friends rokno omo sana muchungo hard work banda hwnkha hwnkhe tomungno subscribe. O belai hambai. Re bondor dek. Ki je wow na ekdom pura Chandrakala pura, you know. So hey guys, welcome back to new video. So guys, tini ni video hwnkhe norok title nugwi already no saiman paikhna. Hwnkhe je 2023 o ani je achievement rok tongmani, hwnkhe je ang biyang biyang thangkha, hwnkhe tam tam achievement rok wngkha, hwnkhe norokno amorok phunuknai, hwnkhe tei kwbangma mwnwi kothok rok kwbangma kwrwi diba, hwnkhe amorok norokno phunuknai, hwnkhe tei vlogger, bo bo vlogger rok bai malaikha wngkha 2023 o amorok phunuknai, hwnkhe Tripura ni eko je mung gwnang mane bui bai sinijak motamuti omo hai sab sab rok bai malaikha 2023 o tamo tamo khe norokno jotono phunuknai, hwnkhe norok video no skip khai norok paithak jora nai tongdi. Actually ang o video December ni 31st December o 2023 o se ang emne o video swnamna hinwi uansugwi tongmani, hwnkhe ani time maliya wngwi thangkha phuru, chini monthly test rok tongma bagwi, amoni bagwi preparation rok naima tongkha exam rokni bagwi, hwnkhe assignment rok okorokni bagwi ekdom busy wngwi thangkha, hwnkhe ang video swnamna time se maliya. Hwnkhe amoni bagwi tini se omo hai video swnamsio. Hwnkhe norok tini ni o video no nai enjoy khlaidi. So finally sokpaikha Khumulwng Park bwskango, tabuk Khumulwng Park bisingo hapnai. Borok mar khe bangkha, ticket counter pura nuhurliya, aswk borok bangkha. Oro mwnaisong bai oro phai malai ri phaikha borok bai, hwnkhe tabuk borok bai berai tonglaio park. Mwnaisong omo khai. Finally tak thalaisinai Chakhumagat mela. Dolok jotono phaijak. O. Jotono ready wnglaijak. Tini mar khe aram nangkha, bike bo brand new nangkha. As you fade away, as you fade away. Borok mar khe bangkha. So finally sokpaikha Sipahijola o, borok kwbangma. Singho sila kotorma. Mathai omo khe. Naidi aswk se rok. Srapjak rok si. Kis kiriya borok nahari. Gana phai video shoot khaijak se kis kiriya. Chini Kalibari phuru tam tam gift mankha, hwnkhe koi ekta gift rokno unboxing bo khai phunuknai. Eko naidi chini Kalibari phuru ni gift rok onek kwbangma. Norok puila swkang dakari koita mankha phunukgani, do lekha phunukla koita dakari. 27 ta. Wow. Cup ekdom naithokma. Wow. Picture frame o khai. Guys, je gift riphainai rokno jotono no hambai. Chwng tabuk Montango thangnani bagwi jotono ready wnglaijak. Bondhu Splendor bai se wheelie khainai tong naidi. Rede, bondo rede. Wow, very dangerous! Wow! Lekin ek second. Wow! Mar tongo. Shabash beta. Bondo nwng oro koibar ma phaikha sagre? Ang life ni tini first time ma phaio, tar mane ang tini first phaio taro. Obono ani mukumu kwlainai, tar mane ang tei phai manglak. Ang aswk khe lengkha oro phaimani, kisa khajang rwbai. Sagre le lengkha. Lengkha, belai kheno. Kisim bai, bahai sagre le lengkha. Lengsuka, tini phaimai. Ani vlog o tam sana muchung nwng. Bini vlog o subscribe di de. Bokolon simi yango darai malaina muchungmani tini se malai suo. Belai tongthoka malaiye. Chwla da hamsa kana kon. Chwla khe kaham no he da. Khe ani audience rogo tam sana muchung ya sagre. Ang chwla kaham tei bwrwi kaham rok kok khwnaya tang re nor ang kok khwna wang. Sai mano. Ya bang bini channel subscribe khe like khe share khe. Aswk kok. समझ रहे हो? Khaya khe nok mugwi case rini nai case. Wow, very dangerous! Wow, pura marai se. Yang te marai ko. Dara nini o je intro te he rigari dara ang hin je bhai se. Ki je wow na ekdom pura Chandrakala bhasa you know. Bhai, arekbar. On video no daiti daiti mane subscribe kom kom ke kare rodi hai si daiti. Oh, belai hambai. Ani vlog o tam sana muchung sagri dara. Thang subscribe khaidi, full support phunuk di. Tam hino bo video kaham kaham khai tongo ang nai, ang nai. Belai hambai dara. O vlog o jiske phano 5K views na. Oh, 5K bo muitu dara. समझ रहे हो? Ei. 5K views aswk khe. Oh. 5K views kare kai hwnkhe bar bar nai di share khe di. Oh. Bini mani babar share. हम लोग अभी जा रहा है जंगल में तुम लोग वाटरफॉल देखने के लिए। उसका चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक करो, बेल आइकन करो। समझ रहे हो? Ama nai di ko. Pura mo hera ma himu pura nai di pura pathor ni pura paka snamjak khai nai di sukmani. Pura twi nai de pura kwchwng kwkhwrang wngwi tongo pura naithothok wngwi. Songjak omo hai khe songo. Size tonglaikha. Muya thoka sabai khe de. Bathia bahai. Ba, bini khe painai jong hapu. Muya thoka khe sabai khe de. Bobong. Khe tini ni vlog khe belai no khatarnak wngnai. Chwng tabuk bolongo camping khaina thang tongo pura full night. A bolong bo pura para gana gini ni bolong ya, para bai prai 3-4 kilometer hakchal pura hastwgo se. Tini chini battery rok, ammeter rok tujak. Pura hobong esa chalok phano mo battery paikla asa jora tei powerful battery MS kwbang. Nai di gari ngo pura chwng tong tong khe ton toni phaikha para hai khe line riwi. Oro no chwng tini full night camping khainai. Chini camping tent rok bo kwrwi hinkhe ba buini gari ngo se camping ma khai phai se phai. Mui rok mwnwi pai chwng tai ko mai chalai tonglaikha. Borok khe swprak tonglaikha hai se. Ang khe tak se start khainani. Nini video wngkhe challenge video wngnai. Norok waisa phano ani channel o challenge video rok nugwi maya khuna tini no first time. Hwnkhe belai kheno funny tei interesting wngnai. Nugwi mankha na mwkhang na hari boma hai halwng thangkha. Tini ang belai kheno happy tangwi hinkhe ani channel 1K subscribe mani tini hinkhe cake ranai Khowai Bonbiti Park o se chwng ani channel ni 1K subscriber ni celebrate khlainai hinkhe aro kwbangma ani subscriber rok bo phainai. So finally jotono sokpai baikha hinkhe tabuk hinkhe chwng cake ralai sinai. Oh my God. Thank you. Dol Sonali. Hingke bini bo channel tongo. Channel mung tam sika mo dol? Sonali Vlog. Hingke bono bo full support khaidi norok. Ma tamo sagar tini ani channel 1K subscribe sinai be to phai. Nai di yang lem jaga dol masa him maliya. Maliya sai ton hala sok mani. Ya phangos nai di muske kusuk. Ordek phan si himje kuna. Nai di sok mani. Yang leng sok dol. O ma aswk kai dangerous hapung. Bai sab tei tam sanai. Pura langma kwkhwk khe kokma thangkha. Kolom twi to sailap kwrwi kha. E dolok sabai khe norok le lengma kha. Yang borok tep lengjak kha. Nugwi mankha norok pura hapung saka se twi mugomo. Pura twi rangya. Hari. Pura kuchukma tep se tongkha yang saka o. Tongkhor tongnai de hapung sukmani. Chwng theng kai phaimani. O ma, o ma nahade. Tabuk khe cake ralaina nai tonglaikha. Ta khe cake ralai sinai. Phaibai de, phaibai de, gana phaibai de. Jotono. Day to you. Sabjare. O ma, mar khari kham. Nare mwnai pati hal khari kha ses pura. Omono tini birthday girl mwnai gift ride hai tamsa. E mwnai je gift ride. Hambai bai kumui. Da thakok. Chini bagwi swnam tong tabuk khai. Ekna tini no first time. Wow, very dangerous. Tabuk khe room kasinai ko jacket rok chumui ko ready. Yang sabong vlog bo jacket rok chumui ko ready, hingke chwng tahai kasinai si. Ebo ma kaya ko bahai rok. Kirima hai ko kisa kisa. 100 gorong khaino 30 rupees pumo. Kai tini hingke chwng bolongo picnic chanani bagwi thanai tongo. Yang hambo tongo logio tei kwbangma tongo borok bwskango. Omo khe chwng mai chalai sinai. Jotono lai rok rok bolaiwi. Yang nana khe mai bak tongo. Hambo muya thoka. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. Aswk naithok hinwi uansuk maya phaiya chwng swkango. Yango thang nai lemini chwng lama hamya wngwi thanglai liya. O ma kirimani mar wngkha. O ma, ang tai kaliya tini tini. Ai ni thang kana diko sare. ऐसा कोई भगवान मुझे बचा लो। Onek din pore tini siyang mwnai bai malai sio, norok to bono sinina, Tiprasa toke o bo short film bo khaio. Ang khe to dani video khaikhe ang keno naio, immediately. Norok bo ang nai bahai khe naidi, darani video onek naithokjago chajago, hwnkhe ang khe totally naio, hwnkhe norok bo ang khe naidi, phat phat. Waisa no 10K rok khaio. Le phai sobaikha Omorpur mela o, gai tini no first time oroni Chondi mela o. Ma borok borok nahare pura usi palali hai si. Police rok bai manjak. Ha? Ha? Sir mode, sir moto vlog khlaimani to sir vlog khlaio to chwng sir. शाबाश बेटा। Sir police rok bai manjak khai ses. Manai phaisu na pura ulta phila ting ses. Borok rok tamo kha sido. Oh my God, ma kirima sinjak accident khabla mo. Borok rok le thiliya na bole na? O ma, pura kirima sinjak hable. Ba yang truck le, ba yang ko. Are. Finally, tabuk khe sokpaikha Science City o. Sibon sokpaikha tini no first time life ni. Wah. Oro naithotok nahadi. Naidi omo khai fun science. O room o naini gana bwtwi. Oh wow. Oh my God. Aswk khe nainani moto, aswk khe tongthotok. Kem wngwi yang tei nahai ang khe naidi omo pura blank se nugo, naidi yang tei nahama pore khai. Eko pura painting nukjago. Kuwa de. Oma pura kuthuk hai se nugo nahade. Tini se malai se dara bai. Belai malai belai tongthok hai se. Bwswk sal ang bongno saimaya hai phano borok ano jora phaikha, ang bagwi ani bwkha belai tongthokjak. Tei ani songkari kwrwini bagwi ang tini nokhorna muchai tongo. Brother bai, tini malai mana nang kisa phano wansugwi maya aswk doti malai mana hinwi. Bai ga sagari chiyang phai dara. Ang bo wansugwi manya norok bai malai mana hinwi. Tei ani audience rokno tam sana muchung dara sagari. Nong audience rokno omon sana muchungo. Hard work banda hwnkha hwnkhe tomungno. Oh. Subscribe. समझ रहे हो? ना। क्या बोला तूने? ना। प्यारी समझ गई। Borok hai thangsi pailai kha. Borok kwbangma. Oma. Mar khe borok bangkha. Ang hada aswk aswk borok chaklai ekdom borok kwbangma. प्यारी समझ गई। Lengkha. Bangwi de trang nangno hwno. Leng era kulo nang. Hare, ano yak rom de. Klai do, bal hai ka de. Ma bokha les leng ya. Ang kha masi leng ma si. Phong phong ma thaka. Tare borok bangmani aswk khe kwbangma pura usi se palai ang de. Ang mono ni big ni big tai fan no. Okay. Big brother. Yeah, yeah. Okay, okay. O manani Mumbai ya, bini channel Mumbai ya, tamo. O Milton bro, karo, just ke ban bro. Subscribe khe ta pok di. Hey, goodbye. Tai toya sa nai tong ni bini vlog no. Ba jarani thangwi bwrwi malainai. क्या बोला तूने? Ba jarani thangwi bwrwi malainai. Yang khe tangsi bwrwi malainai bo jirani o thangwi. Eko yang dol. Tini borok invite khaino ang oro sopaio. Iya khe borok invite khaika sopai glak khamo. Eko yang o tongo dol niru. Yang o dol ruma tongo borok hinwi. Ai enjoy de khaika sagare. Norok to onek bisma rok kolaima nukha. Wow! Thok pai thang tongmani. Ei, ang khe sogwi ani hwn tongmani, ko Telamura sogwi ani hwn tongmani. Agi le swk thok bai sogwi hwnkhe. Si. O ta dagar srang nang no jora. Ur dong khamu dogan. Oro thok kwrwi. Tuksa dagar gada ko. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। O sir ma thalai sinai. Bahai khe. O chain hamta do amon bagwi si. Nono ang prank si khayo. कैसा लगा मेरा मजाक? Anja kobita hinda. Anja kobita hinda. Amoni bagwi kisa cream pai thangna. Tong, tong, tong. Dagarek pa tam khilinga tongsa. Dagarek da tongorek. Bwrwi khe tam wngkha sai maliya. Ekdom achomsa oro five star sengkhiya. Dagarek jorek. Dagarek. Mo prank si khai prank. क्या बोला तूने? No, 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 no. Naitongni tabuk ang se bike chalok thanai. Nwng bike chalok na? Yang habo bike chalok na phone. Naitong do, ang khe bono bai chalok barong do yako. Wow, very dangerous! Ta machine bo jani omo no hai re, oro aske function kwbangma. Chwng khai tongmani somande kunu knowledge kwrwi ba kunu saimaya. Pura oro ma aske machine kwbangma oro nari tam tam machine rok bo jani. Nari tola ni view. Pura naithotok wngwi tongo yang tola o. Yak phwrangmani machine, hari yak phwrangmani machine bo. Oh, ba. So guys, hwnkhe norok to video nugwi tam tam achievement wngkha, tamo wngkha, bomo hai rok wngkha, norok to saimankha na 2023 o. Kahai phano norokno tei bisa ang explain khe sanai. 2023 o ani first achievement hwnkha hwnkhe ani channel 1K subscribe wngkha. Hwnkhe amoni pore 2023 ni bisingo ani channel monetize bo wngkha. Belai kheno kotor kok ani bagwi ek bosor ni bisingo ani channel 1K subscribe wngkha, monetize bo wngkha. Amo joto norokni hamjakmung norokni kone ni bagwi. Hwnkhe tei ani married bo wngkha 2023 o, je saimaya rok hwnkhe to tak saimankha na. Ang already married si, hwnkhe tai kwbangma go beraikha, aro onek onek jaga no beraikha ang, hwnkhe norok nugwi mankha, amo to tei sabo tei sabailiya, aswk kwbangma ek bosor ni aswk sanani hwnkhe amo tei sabailiya, amo bagwi norokno short short khe phunukha. Hwnkhe tei kisa 2023 onek dukho jora wngkha ani bagwi, tamni bagwi hwnkhe ani aswk khe close friend khoroksa dol, ang bo bai class 11 ni hoite pori thanglaimani college jora, amoni pore khoroksa bo swngcharno yakarwi thangkha ani dol Tersenjit, onek khe dukho, tabukbo pogwi maya ang bono. Bo bai aswk khe close tonglaimani hothat chapter wng thangkha hwnkhe ang bo uansugwi maya. Hwnkhe je Tersenjit ni je phola, je japhano tongthu, kaham no tongthu, santi no tongthu, haiphano bole chini bwkhao kwthang no tongnai, bono ang jibono pogwi manglak, tabukbo dukho paya bini bagwi, omo hai rok wngwi thangkha hwnwi ang uansugwi maya. Hwnkhe jai hok norok tini ni video no naithok jak khna, hwnkhe video no phulen se paithak jora nai tongmani bagwi belai belai hambai khe tini video no se nuknai, hwnkhe norok bai next video o totino malainai. Bye.